Luulu, n ka dali ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ɲiŋ ne bi naa la kibaaroolu to. KMC sue government and others for 20 million as damage for trespass. KMC i ko, i ye mansakundaa aniŋ dulaa koteŋolu ye i samba kiiti buŋo la. I be meŋ kaniŋ kaŋ wo le miliyoŋ 20. I ko mansakundaa ye lanna tamboo le ke anduŋ i ye i fondi kodi jamaalu la. Biriŋ wo problemoo dunta KMC niŋ i la CEO teema. Jumaa le ye diyaamu taa KMC to a la? Kiitiyo be laariŋ ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la TRRC i ko de, i ye kayira kaccaa yele seefoo Yaya Jaaju Sii aniŋ siikundankoolu teema. Anduŋ saayiŋ teŋ faŋ, i ko Yaya Jaaju Sii aniŋ siikundankoolu keta kiliŋ ti le. Kaccaa ɲiŋ taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la Kiang West la député Fa Keba Koli, i ko kunuŋ, i ye a sutura, tumoo meŋ na a keta beŋo ti meŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata, ka bo bankoo la député buŋo la, ka taa a la dinkiraa to, i ye a sutura daameŋ. Moolu ye muŋ ne fo Fa Keba la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la National Human Rights Commission, kafoo meŋ be looriŋ hadamayaa ɲantoolu la bankoo kaŋ, i ko i niŋ président be kaccaa la, a ye ɲiŋ kumoolu mennu fo, silandiri kumoolu, pour ka politikoo toŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i niŋ a be muŋ ne kaccaa la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko meŋ bi taa moo 217 UDP-nkoolu, mennu be Bayiɲaaka, wolu le ko saayiŋ teŋ i be NPP le, a keta ɲaadii, beŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la poliisoolu i be i ɲininkaa, walla poliisoolu i be i kumandi kaŋ, i ko i si i faŋ jamfandi Président Barrow la kumakaŋo la de, a ye meŋ fo koomanto, ko a be politikoolu toŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye poliisoolu kumandi ko i kana i faŋ sutandi wo kumoo la. Jumaa le ye i kumandi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Zambia bankoo kaŋ, i ko falindiroo keta jee tumoo meŋ na i ko opposition o, meŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiniŋ kaŋ, président, carte fayis wooro, i ko saayiŋ de, Ala ye a mantaa beŋ ne, ate le président wulindi meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Edgar Lungu, i ye a boyindi carte fawo to meŋ ye a loŋ ko wo le keta Zambia. Kuwolu taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kibaaroolu mennu ka futa n ɲe naŋ ka bo Farafeɲe. I ye a fo faŋ, i ko fondinkewolu meŋ ye a loŋ ko i be kamfaariŋ baake, i taata Farafeɲe police station o to, i lafita jee mala la. I be kanindiroo ke kaŋ police kundaa la, i ko justice meŋ mu luwaa ti, a ɲanta taama la le de. Tumoo meŋ na i ye suŋo ɲiŋ muta, i ye a buutee jee fo a faata, fondinkewolu maŋ kontaani. I ko de, mennu fanaŋ marata a la, walla meŋ ye a loŋ ko wo le buloo bi jee a la lipoo to fo a faata, i taata a la koridaa kono, i ye feŋ jamaa tiɲaa jee. Kuwolu be laariŋ ɲaadii Farafeɲe, ali be wolu fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, Standard newspaper, ŋa kumaasi niŋ wo la, ko KMC sues government, others for 20 million as damages for trespass. Bruce Asimota wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ye a yitandi ko Kanifing Municipal Council, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be kiitiyo kosi kaŋ, meŋ mu moo niŋ moo teema kiitiyo ti, i ka meŋ kumandi civil suit la, i be a kosi kaŋ mennu kamma, wo le Sainab Martin Sonko, Doctor Alieu Keita, Bakary Jawo, Mam Kaba Bass, Baboucarr Sanyang, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kenoolu niŋ mansakundaariŋolu la diinoo la karoo la, i be kiitiyo kosi kaŋ wolu fanaŋ kamma le. Inspector General of Police, meŋ mu poliisoolu la kuntonkoo ti, Attorney General, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, aniŋ fanaŋ i ko i ye wolu le samba ate ɲiŋ kiiti buŋo to, meŋ mu High Court ti, i ye a yitandi. I ko Kanifing Municipal Council, i la kalaameeroo mu meŋ ti, wo le dalasi miliyoŋ 20, i be wo le kaniŋ kaŋ ɲiŋ moolu bulu, ko i ye lanna tamboo le ke, ka duŋ dinkiraa to, luwaa meesoo ye duŋ daameŋ, meŋ mu trespass ti, a ye duŋ moo la dinkiraa to, a tara nuŋ ko a maŋ kaŋo dii i la, pour i ye duŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ, i be a fo kaŋ ne ko i la dookuulaalu, wolu nde silandiri kuwolu, wo le keta i la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ mu intimidation ti, i ye a yitandi. I ko wo ye a saabu, Kanifing Municipal Council, i be kaŋo ɲini kaŋ High Court bulu, meŋ mu ɲiŋ kiiti buŋ santonkoo ti, pour wolu ye a fo de, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kenoolu la karoo la, aniŋ poliisoolu la kuntonkoo meŋ mu Inspector General of Police, fo i denta le baŋ, walla i bee be taama kaŋ i faŋo ye le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kaŋo soto, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tombondiroo la, ka maraa la, ka a kuluu aniŋ dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i la dookuwo ɲiŋ be la taamandiri ɲaa, meŋ be dendiŋ Sainabou Martin Sonko, Doctor Alieu Keita, Bakary Jawo, Mam Kaba Bass, aniŋ Baboucarr Sanyang, ko wolu aniŋ local, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo ɲiŋ na taamandiri sartoo la, a maŋ tara ministry bundaa bulu, meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaariŋolu la karoo la. Wo dookuwo ɲiŋ wo be meŋ bulu, wo le bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi Local Government Service Commission na, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye kaŋo soto pour ka loodulaa taa ɲiŋ moolu la kuwo to, i ko i be lafiriŋ High Court ye wo kankulaaroo ke. Wo koolaa fanaŋ i ko i be ɲiniroo ke kaŋ ate ɲiŋ High Court kiliŋo ɲiŋ bulu, pour ka a fo ko executive directive, niŋ a tara nuŋ ko ko kaŋo bota presidentŋo bulu, ka a fo forestewo kono, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le too fo ali ye teŋ, ko i be wolu forestewo murundi la i la palaasoo ɲiŋ to le. A tara nuŋ ko kisikisiroolu maŋ baŋ, meŋ be dendiŋ i ye a tuumi meŋ na, ka a ye tapaleeyaa a ye wo le ke, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko faŋ ka a ye lanna tamboo a ye wo le ke a la dookuwo kono, a ye je ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaariŋolu la taamandiri ɲaa, a la bundaa 37, a la bundaa 43, a la bundaa 1, bundaa 48, mansakundaariŋo ka taama ɲaameŋ, 2000 saŋo, yaa 2002 saŋo, i ye a je ko a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko abuse of executive power, ko kaŋo ɲiŋ niŋ a bota presidentŋo bulu, kiiti buŋo si a fo ko de, wo mu kaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko lanna tamboo leŋ, aniŋ marali kitaaboo fota ɲoo ko le, luwaa ntaayaa leŋ, KMC be wo fanaŋ ɲininkaa kaŋ. Kanifing Municipal Council kiliŋo, i ko i be a ɲininkaa ɲiŋ kiiti buŋ santonkoo bulu de. Hani saayiŋ meŋ mu High Court ti, puru i ye declaration ke, walla i ye kankulaaroo ke, ka a fo ko Inspector General of Police, meŋ mu poliisoolu la kuntonkoo ti, a ye simfaa ɲaameŋ taa, puru ka Police Intervention Unit, meŋ mu paramilitary ti, i ye i samba ɲaameŋ Kanifing Municipal Council, ka a fo ko Sainabou Martin Sonko, i be a foresteetoo murundi la a la palaasoo to le, bayiri faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye kaŋo soto naŋ santo le, puru i ye bawo maaɲaaɲaa i ye wo ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kanifing Municipal Council ko, i be ɲinindiroo ke kaŋ kiiti buŋ santonkoo bulu, puru i ye a fo ko, wo fanaŋ niŋ siloolu fota ɲoo ko le, luwaa ntaayaa leŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi illegal la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama more urgently, bayiri hataajoo be ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. I ko Kanifing Municipal Council, i be ɲinindiroo ke kaŋ injunction la, puru ka a je faŋ ko, puru kiiti buŋo, i si arresteroo ke foloo, ka kadaroo ke Sainabou Martin Sonko la, Doctor Alieu Keita, Bakary Jawo, Mam Kaba Bass, Baboucarr Sanyang, fo i ye kuŋ kiliŋ naa le baŋ, walla i kafuta ɲoo ma le baŋ, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko, agentsolu, mennu ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaalu ti jee, servants mennu be dookuwo la jee, aniŋ wo siifaalu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i kana duŋ ate ɲiŋ premises kono, KMC la koridaa ɲiŋ kono foloo, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kisikisiroo ɲiŋ a be baŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ, by the police or the decision of the Local Government Service Commission. Niŋ i ye a je i naata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, fo janniŋ kisikisiroo be kumfaa la, i kana i siŋo loo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama Local Government Commission, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le ɲanta ka loodulaa taa ɲiŋ moolu la kuwo to, fo janniŋ i be loodulaa taa la jee, tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo i ma, ko i ye tapaleeyaa niŋ nakarayaa i ye wo le ke, lanna tamboo i ye wo le ke i la dookuwo, walla keeɲaa le ke i la dookuwo kono, meŋ niŋ i la dookuwo la saratoolu fota ɲoo ko, komi i ye Local Government Service Commission i ye i safee ɲaameŋ, July karoo tili 27, mbe ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko mbe wo le kono, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama fanaŋ i ko ɲiŋ High Court kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko meŋ siita a kiitiyo ɲiŋ kunna, wo leŋ Justice Ebrima Bah Jaiteh, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i ye a fo a ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a fo i ye Kanifing Municipal Council, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i be kiitiyo kosi kaŋ moo seyi, i be a kosi kaŋ wolu le kamma, anduŋ wo ɲaama faŋ i ye ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, i ye a moyi nuŋ ne, August karoo tili 10, mbe ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko mbe wo le kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a ko kabiriŋ a ye alihaaloo jiibee, kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le fota. Wo ɲaama faŋ kiiti buŋo la intervention, walla puru i la daa buloo a kuwo ɲiŋ kono, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Wo ɲaama i ko a naata kaŋo dii i la, interim injunction. Ɲiŋ waati foloo de, i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, a si arresteroo ke foloo, walla i ye londiroo ke kuwolu la foloo, fo janniŋ i be moyiroo ke la, anduŋ i be loodulaa taa la ɲiŋ kiitiyo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wo le kumaasi kaŋ teŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, trial judge meŋ mu ɲiŋ kiiti teelaa ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council, bayiri faŋ ate ɲiŋ summer vacation wo le be keriŋ, ate be moyiroo ke la ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Kiiti teelaa kiliŋo, i ko a ye ɲiŋ interim injunction, walla saayiŋ teŋ mbe ɲiŋ tembeŋ meŋ to, bayiri a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye mutaroo ke a la, aniŋ fanaŋ a ye kadaroo ke, ka ke ware, ka a je faŋ ko ɲiŋ moolu, n ka naa meŋ too fo ali ye teŋ, Sainabou Martin Sonko, Doctor Alieu Keita, Bakary Jawo, Mam Kaba Bass, Baboucarr Sanyang, moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, dookuulaa baŋ, walla tuma i ka ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council kono, i kana duŋ jee foloo, fo niŋ a tara nuŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta kisikisirilaalu suulata i la, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama fanaŋ fo janniŋ ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ be moyi la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka duŋ ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council kono, i ye a yitandi. Kiiti teelaa kiliŋo, i ko a ye kaŋo dii ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ Sainabou Martin Sonko, Doctor Alieu Keita, Bakary Jawo, aniŋ fanaŋ Mam Kaba Bass, Baboucarr Sanyang, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je i dunta ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council ɲiŋ kono, daliiloo meŋ ɲanta ka sii jee, walla daliiloo meŋ ɲanta ka i sii jee, wo le niŋ a tara nuŋ ko, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, mennu be kisikisiroo la, wolu le suulata i la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i be moyiroo ke la ɲiŋ motiono la, walla kaŋo la miŋ ye a loŋ ko Kanifing Municipal Council ye wo le landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. Janniŋ kiiti buŋo be moyiroo ke la a la, i be loodulaa taa la a la, ɲiŋ moolu maŋ ɲaŋ ka duŋ Kanifing Municipal Council kono foloo, i be a fo kaŋ wo le ɲaama komi interim injunction, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kiitiyo ɲiŋ naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a loo sawundi fo araba luŋo August karoo tili 18, mbe ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko mbe wo le kono, talaŋ 10 soomandaa, puru ka a je ko application walla kaŋolu miŋ ye a loŋ ko i be wo le ɲini kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ na, i be a moyi la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo leŋ Kanifing Municipal Council, i ko i ye mansakundaa aniŋ moo koteŋolu, i ye wolu le samba kiiti buŋo la, anduŋ i be meŋ kalaami ke i bulu, wo leŋ miliyoŋ 20 ti, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tiɲaaroo le ke, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko i dunta i la dinkiraa to le, a tara kaŋo meŋ i maŋ kaŋ soto, puru ka duŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to meŋ mu trespass ti. Meŋ mu trespass ti. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ Standard bota jee, ŋa Foroyaa fanaŋ cika, i la kibaari talaa Mamadou Jawo ye safeeroo ke. I ko moo keme jamaa kunuŋ teneŋo la, wolu le benta bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly Chambers ti, meŋ be Banjul, ka i la buuɲaa labaŋo yitandi saabantewo la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kiang West la député ti, Honorable Pa Kebba Colley, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kebba Colley, i ko de ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a banta, anduŋ moo le fanaŋ mu a ti meŋ ye a loŋ ko United Democratic Party, UDP, koo le mu a ti. I ko Pa Kebba NL Colley, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Nema Kunku le, anduŋ kunuŋ i naata a baadee wo le to tumoo meŋ na i ye a samba bankoo la député buŋo la, puru députélu aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko moo keme jamaa maabeta daameŋ, puru ka i la duwaa labaŋo ke a ye jee, janniŋ i be a sutura la, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko ɲiŋ Gambia politicienoo meŋ ye a loŋ ko, i ko, diŋ kononto a ye wo le soto. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko last Saturday meŋ mu sibiti luŋo ti, a banta a la koridaa to meŋ ye a loŋ ko wo le be Nema Kunku. Foroyaa newspaper ye a safee. A ko he is second lawmaker to have died. Ate le mu député fulanjaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a banta biriŋ a be députéyaa la. Foloo mu meŋ ti, wo le mu Demba Sow ti, meŋ banta last year, ɲiŋ saŋo m bota meŋ kono, tumoo meŋ na President Adama Barrow si bankoo taa niŋ saayiŋ teema. Ate le mu député fulanjaŋo ti meŋ banta, i ye a yitandi kumakaŋo to. A native of Kiang Dumbuto. I ko Pa Kebba a wuluuta Kiang Dumbuto saatewo le. Kiang, anduŋ Lower River Region tundoo la, a bota wo le to. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko founding father walla mennu ye UDP loo, i ye a yitandi i la kumakaŋo to. I ko he was among the UDP executive. Ate le fanaŋ be moolu kono meŋ ye a loŋ ko UDP la barumaalu, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest nuŋ 2016, i naata i soroŋ, bari i fintita ka ɲinindiroo ke, walla ka kanindiroo ke, Solo Sanding furewo walla a kendoo, i naata i muta i ye i samba kiitiyo la, fo i ye a soroŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ a be diyaamu la tumoo meŋ na i ye Pa Kebba furewo laandi député buŋo la meŋ mu National Assembly ti, ɲaatonkoo meŋ be jee, Mariama Jack Denton, a diyaamuta jee ɲaamoo ɲaa la, ɲaameŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. A ko Pa Kebba moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko moo kunfaariŋ baa, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko moo deeyaa baa National Assembly. A ko de, bankoo député buŋo la, députélu atelu mennu be jaŋ, ntelu bee ye a loŋ ne ko de, Pa Kebba la waatoo ɲiŋ National Assembly meŋ mu bankoo la député buŋo la, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, biriŋ a be jaŋ, ntelu bee ye a loŋ ko biriŋ 2016 i ye a muta, i ye mutoo meŋ ke a la, ate maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be kendeyaariŋ baake de. Wo kamma la, a la jaata kendeyaa keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ yiriwaa noo, biriŋ a bota kasoo la, Mariama Jack Denton ye a yitandi. A ko in the assembly, a ko jaŋ député buŋo la jaŋ, Pa Kebba keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be deeriŋ baake, moo mu a ti meŋ ye a loŋ ko tolerance, a ka kuu tu kuu ye le, anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye buuɲaa soto, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a daajikata ɲiŋ député buŋo la, Mariama Jack Denton ye a fo saabante furewo ye. A continueta ka a yitandi, a ko Pa Kebba, committee stage le mu baŋ, ate walla National Assembly faŋo la kono le mu jaŋ. Niŋ Pa Kebba, niŋ a tara a be jaŋ, moo bee ka a loŋ ko buuɲaa moo le mu, moo bee ka a loŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a sabarita, anduŋ a ye a la dookuwo muta a bulu 12 la. Mariama Jack Denton ye a fo, député buŋo la ɲaatonkoo. Sainey Touray meŋ ye a loŋ ko ate mu Jarra East la député le ti, a fanaŋ diyaamuta moolu tooyaa la meŋ ye a loŋ ko wo le majority ti, jamaalu tooyaa la, ate le diyaamuta i tooyaa la. A ko de, itelu be sunuriŋ, a keta sunoo ti i bulu, sunoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ a daŋo bo noo. Bari saabantewo fele laariŋ meŋ ye a loŋ ko moo kende baa, saabantewo fele laariŋ meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo kanu. Anduŋ itelu de, a maŋ daŋ Kiang dammaa la, bari LRR bee, itelu foota moo baa la bii, meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ bii, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Pa Kebba Colley ti, i ye a yitandi kumakaŋo to. Honorable Speaker, a ye a kumandi, a ko député ali la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko Sainey be diyaamu kaŋ. A ko de, saabantewo fele laariŋ meŋ ye a loŋ ko moo kendoo, anduŋ Afrika ɲanta a juubee la. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, moo kendoo le mu, anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo horomaa, a ye a muta a bulu 12 la. Sainey Touray ye a yitandi. Halifa Sallah meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ diyaamuta jee, domandiŋolu tooyaa la meŋ mu minority ti. A ko de, moo fele meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo kanu, moo fele meŋ ye a loŋ ko de, a de waati wo waati, niŋ a naata National Assembly, Sainey keta moo ti, walla Pa Kebba keta moo ti meŋ ye a loŋ ko moo te a fo la ko a ye ɲina. Niŋ a benta National Assembly, ite ɲaa wo ɲaa, ate le foloo ka buloo dii i la ka i kontoŋ. Wo kamma la, moo kendoo, i ka a loŋ wo le ɲaama. I ye a kontoŋ, i maŋ a kontoŋ, ate le moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko a ka i kontoŋ. Halifa continueta ka a yitandi ko de, a ko jamaa jamaa fanaŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu yiriwaa kuwo ti, niŋ a be kaccaa la bankoo la député buŋo la, Pa Kebba ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka a daa bula jee, anduŋ a la tundoo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kiang ti, a ka lafi wo yiriwaa kuwo le taa jee. Halifa ye a fo a la kumakaŋo to. He has conviction that, a ko de, a ye ɲiŋ waatoo soto, walla a ye ɲiŋ laŋ soto ko, ate de, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko Pa Kebba, moo kende baa, anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo bee ke niŋ kunfaa la, niŋ buuɲaa niŋ horomoo kono, bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, i ye a yitandi kumakaŋo to. Halifa continueta ka a yitandi ko de, a ko the veteran politician, ɲiŋ politician baa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Pa Kebba Colley ti, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, a la dookuwo ke ɲaameŋ, a ɲanta ke la ɲaadi, a ɲanta ke la karandaa le ti de, moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bakary Camara, National Assembly member meŋ be Kiang Central, ate fanaŋ a kafuɲoo baa le mu Pa Kebba ti, a diyaamuta bankoo la député buŋo la. A ko saabantewo fele laariŋ meŋ ye a loŋ ko nte niŋ a ye kuu jamaa, ŋa niŋ a ye kuu jamaa talaa ɲoo teema. A keta kulloo ti baŋ, a keta n dammaŋo teema kuu ti baŋ. Nte niŋ ɲiŋ buka fo ɲoo kooma. N na kafuɲoo le mu. Anduŋ moo kendoo le meŋ ye a loŋ ko biriŋ n naa la kafoo aniŋ saayiŋ teema, Faa Keba maŋ kuu ke n na meŋ ye a loŋ ko a ye n niyo kuyandi. Anduŋ nte la kafuɲoo yaa saayiŋ, a keta baadiŋyaa le ti, Kamara ye a yitandi. Kamara continueta ka a yitandi ko de, a ko saabantewo meŋ be laariŋ teŋ, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko in all indication, kuu wo kuu niŋ i be a fo la a ma, kendeyaa wo le be saabaaroo ke la, a yitandi kumakaŋo to. A ko wo kamma la, ali nte, m be moolu daani la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu député mooɲoolu ti, aniŋ moo koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to jaŋ. N si duwaa a ye, ŋa yamfa a ma, saabantewo a ka taa daameŋ, wo fisa a ka bo daameŋ, Kamara ye a yitandi. Ousmane Koli, meŋ ye a loŋ ko ate diyaamuta deceased family tooyaa la, walla a diyaamuta Faa Keba la dimbaalu tooyaa la, ate fanaŋ diyaamuta jee daameŋ to ye a loŋ ko a balafaa warata baake. He plead with all, a ye moo bee kumandi, a ko mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ Faa Keba ye dookuwo ke, meŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ a siita, a teyiroolu niŋ a kafuɲoolu, a ko a be meŋ kaniŋ na i bulu, wo le i si yamfa saabantee furoo ma meŋ mu Faa Keba ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko saayiŋ teŋ, a maŋ suula feŋ na niŋ a maŋ ke duwaa ti. A naata duwaa Allahu subhanahu wa taala, a ko Alamaa Ala ye Faa Keba so arijannoo la. Niŋ a ye a tara a ye kuu ke meŋ na meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, a be moolu daani la ko i si yamfa a ma, dookuwo karoo la, walla kafuɲooyaa karoo la, a yitandi kumakaŋo to. James Gomez, meŋ ye a loŋ ko ate mu minister ti, meŋ marata ɲeemutoolu la aniŋ neema feŋolu bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu fisheries minister ti. Ate le diyaamuta mansakundaa tooyaa la, Faa Keba la kuwo to, n na bankoo la bantabaa to. A diyaamuta kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kendeyaa ti, aniŋ mansakundaa ka i la balafaa aniŋ i la niikuyaa yitandi, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Faa Keba la saayaa la. Anduŋ i duwaata saabantewo ye, ka a yitandi a la dimbaa la moolu ye ko de, cabinet tooyaa la, walla président aniŋ cabinet bee tooyaa la. Ko de, itelu fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i la niikuyaa niŋ balafaa yitandi la saabantewo la, a ye dookuu kendoo meŋ ke a la bankoo ye, itelu te ɲina la wo la, Furmus James ye a yitandi. I join you to praise Honorable Faa Keba Koli. M be kafu la moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Faa Keba jayi kaŋ bii, a la kuu kendoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke bankoo ye. We pay tribute to a passionate and progressive politician. N duwaata saabantewo meŋ ye a loŋ ko de, a ye yiriwaa dammaa aniŋ taaɲaatoo, a ye wo le ŋaniyaa a la bankoo ye. Anduŋ humanity, meŋ mu hadamayaa ti, a ye wo buuɲaa waatoo bee la, a yitandi kumakaŋo to. Mr Gomez thanks the late Koli for his sacrifice. Gomez naata Faa Keba tentu ka a jayi, a ye loo meŋ ke a la bankoo ye, waatoo la waatoo meŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake, a diyaamuta mansakundaa tooyaa la. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, ŋa naata Yaya Ɲaŋ do niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Wo lookuŋ tambilaa miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono. Sene laadoolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta nuŋ ɲe, ka a fo faŋ jambandoo puru ka a soto, wo maafaŋo le ka bo North Bank Region. Jee a mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata i bulu baake puru ka jambandoo soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari kibaaroolu mennu be finti kaŋ, ye a yitandi faŋ ko moo jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu be suulariŋ jambandoo la, bari puru ka a soto, a be ke i bulu ŋataŋo le ti, ye a yitandi. Bari Yaya Ɲaŋ do, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programme kono, meŋ mu SECO président ti, niŋ ŋa a soto doroŋ ŋa a dundi programme kono. Hello, Yaya. Hello, Jara. I la radio talaa walantu me jamfaa la. Niŋ i si a faa noo faŋ wo le beteyaata. Ok. Good. A ka munta jambandoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sene laadoolu be kumboo kaŋ ne. I ko i maŋ tara ka jambandoo soto komi i be lafiriŋ a la ɲaameŋ, anduŋ saayiŋ teŋ i be suulariŋ a la baake le. Hataajoo lem. Jambandi kuwo a be mutariŋ ite bulu ɲaa, walla a be mutariŋ atelu bulu ɲaadii le, atelu miŋ ye a loŋ ko atelu le ka a soto? Jara, i niŋ baara, i niŋ Ibrahima Saɲaŋ, ŋa ali ko. Jambandoo la kuwo be ɲaameŋ, a niikuyaa warata le de, because président ye a fo nuŋ ko meŋ dunta jaŋ ɲinaŋ, a namunaŋ duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari bii jambandoo, bankoo tonkoŋ naanoo bee, niŋ fanoo keta, telefonoolu le ka tara kuma la, moo bee ko jambandoo maŋ soto. So, a kuwo jaakaloo warata le, jambandoo meŋ dunta jaŋ, a be bulu jumaa le to, meŋ ye a tinna moolu maŋ a soto noo? A ka munta atelu le niŋ GGC ka deal directly. Ŋa a faham ko jambandoo be itelu le la maroo koto, walla itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ka a fo i be a joo la ɲaameŋ aniŋ wo siifaalu. GGC ka muŋ ne fo ali la jambandoo la kuwo to as we speak right now, m be ɲiŋ tembe meŋ? Jambandoo, kabiriŋ GGC ye a fenke, ye n kumandi nuŋ ko i ye jambandoo naati le, saayiŋ i lafita puru jambandoo keeɲaa ɲiŋ ŋa a kacaa. Bari a tara kacaa ɲiŋ komi buuɲaaroo lem doroŋ, bari a tara itolu le la decision o taa. Because kacaa dulaa ɲiŋ to bank moolu naata jee ka bo Reliance ko wolu le be jambandoo waasi la. So niŋ a tara ite lafita jambandoo la, i bi taa Reliance le account o yele jee. Niŋ i ye account o yele jee, i ka a fo i ye 5600 deposit jee. So niŋ i ye wo deposit, then i ka i ɲininkaa guarantee la. I d'accord la kayitoo waranto moto, waranto machine maa teŋ. Then niŋ i ye wo ke le, i ka naa allocation o ɲiŋ ke. Okay. Bari ntolu ŋa wo process ɲiŋ ke le, because wo luŋ faŋo président doolu balanta kuwo ɲiŋ na le, bari nte naata i encourage le, n ko i ye ko ali ŋa soŋ doroŋ, puru tundoolu bee si jambandoo soto noo. Anduŋ manager ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo ko sekoolu bee be jambandoo soto la le. Okay. Bari saayiŋ teŋ sekoolu bee maŋ tara jambandoo soto kaŋ. So a kuwo ye ntolu faŋo jaahali baake le. So niŋ sekoolu maŋ tara ka jambandoo soto, fo i ye a suggest le ko jambandoo ɲiŋ a be scarce-riŋ ne, walla a be mankiriŋ bankoo ɲiŋ ne kaŋ baŋ, muŋ ne mu problème o ti? A fo moolu enlighten puru ŋa a faham baake. Because niŋ Kauru la dépôt manager ko jambandoo banta a yaa le, so i ka a bondi other dépôt to le, i ka ate supply. Okay. I ye a je. Bari saayiŋ jambandoo be Basse, bari Basse wolu ka ɲiŋ ne fo n ye ko agentoolu le soto mennu ka jambandoo waafi GGC ye, mennu niŋ SECOolu maŋ ke kiliŋ ti. So itolu ko i be wolu supply kaŋ ne, saayiŋ i maŋ tara SECOolu supply kaŋ. So i naata SECO dantaŋ ne tomboo meŋ ye a loŋ ko i ko every week i be ka 100 bag le dii la i la. Bari wo 100 bagoo ɲiŋ faŋo, bii leŋ doolu taata i taa kamma. Fo i be a soto la, fo i te a soto la, m maŋ a loŋ. But the issue is, faamasoolu le ka moolu call. Nte bii niŋ ŋa a fo i ye ŋa telefonoo meŋ receive, a bee mu faamasoolu le ti. Anduŋ i be suulariŋ jambandoo la saayiŋ ne, te jambandoo naata puru faamasoolu, woto buloo maŋ ɲaŋ na laa la jambandoo kaŋ, jambandoo ɲanta finti la le. Because a use waatoo mu saayiŋ ne ti. So, process ɲiŋ, wo le jamfata baŋ, puru ka taa banque ye kodoo joo jee, aniŋ wasiifaalu, wo le jamfata baŋ, fo a muumee laa wo le maŋ soto, kodoo ka tara i bulu le i ka a ɲini i buka a soto? Process ɲiŋ moo si a fo wo fanaŋ bi jee le, bari nte la presidentoo ɲiŋ ko, manager meŋ be Basse, wo ye a fo a ye ne ko, i ko every week n si kari boto 100 dii la, bari a taata banque la, a ko banque ye ko ate maŋ kaŋo soto a la moolu bulu. So niŋ i ye a juubee moo si a fo doroŋ process ɲiŋ be kuwolu kono le, aniŋ maybe moolu le fanaŋ tombonta mennu ye a loŋ ko a be kari dii la wolu le la, a te dii la moo bee. Kaaɲaŋo maŋ tara kuwo ɲiŋ to daal. I ye a fo le nuŋ koomanto, ko niŋ i ye jambandoo dii SECO tiyolu la, wala atelu miŋ ye a loŋ ko atelu le ka tara SECO to, niŋ i ye jambandoo dii atelu la, wo le be a tinna la senelaalu ɲaa be tiliŋ na SECO la, niŋ sandiri waatoo ɲiŋ siita. Niŋ kuwolu naata naa yelema ɲiŋ buloo ɲiŋ kaŋ teŋ, a be muŋ ne wuluu la? A be meŋ wuluu la doroŋ, wo le mu tiya sotobaliyaa GGC ye doroŋ. Because saayiŋ teŋ, audioolu be m bulu le, mennu ye a loŋ ko n si seŋ noo ite faŋo ye i lamoyi. I bee be ɲiŋ ne fo kaŋ ko ɲinaŋ seru ye tiyo meŋ soto, ate la ɲinaŋ i te feŋ soto la. Because moolu bi taa kaŋ SECO presidentolu nooma le ka a fo i ye ko i lafita jambandoo la, jambandoo maŋ soto noo. Anduŋ moolu le ɲiŋ ne fo, domandiŋolu mennu ye tiyo dii moolu la seru, ŋa ɲiŋ ne fo i ye ko ali jambandoo naati SECO, ali la tiyolu naati SECO to, niŋ sene waatoo siita moolu be jambandoo naati la. So saayiŋ teŋ, bii laa moo ye nte call wulu 15, 15 be a bulu, meŋ ye a loŋ ko senelaalu le ye a dii a la, different, different villages. I bee be jambandoo le batuŋ kaŋ, hani saayiŋ jambandoo maŋ soto noo. A ka munta already, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be i la frustration wala i la kontaanibaliyaa, mennu ye a loŋ ko wolu be ali la ɲiŋ unionoo ɲiŋ kono, wala ali la kafoo ɲiŋ kono le, mennu ye a loŋ ko wolu le ka tiya saŋolu ke, aniŋ wasiifaalu. Bari mennu ye a loŋ ko preview ta ka wolu la audio lamoyi ka i buloo coodi GGC la. Muŋ ne be ali niŋ GGC teema? GGC, feŋ te n niŋ i teema de, because nte faŋo personally, nte ŋa a call, ŋa try le ka MD ɲiŋ call siiɲaa on several occasions, bari a buka n na call ɲiŋ taa, marketing ɲiŋ niŋ wo le ka diyaamu. Bari wo fanaŋ ŋa ɲiŋ ne fo a ye jambandoo, moolu be suulariŋ a la, a ko jambandoo be soto la. Niŋ n ko a ye waati jumaa a si a fo n ye saayiŋ sambe ali be a soto la. Bari a ka kuwo ɲiŋ ka daŋ wo le to. Jumaa le mu Barrow ti? So, marketing manager ɲiŋ, n ko n niŋ wo le ka diyaamu recently, bari a ka ɲiŋ ne fo n ye ko jambandoo be soto la. N ko a ye senelaalu le moolu batandi jambandi kuwo la, a ka a fo n ye jambandoo be soto la. Niŋ n ko a ye waati jumaa a si a fo n ye sambe ali be a soto la. So, bari komi tenteŋ moolu la suuloo be jambandoo kaŋ baake le. Fo i ye sikoo soto le, kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ koomanto, ka a fo jambandi metric ton jamaalu bi jee, wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ saayiŋ teŋ, anduŋ i ye i buloo lafaa le ka jambandoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i dalita ka meŋ naa fene, i ye a lafaa le puru senelaalu bee si a soto. I ye sikoo soto wo kumoo to? Saayiŋ moo bee ɲanta sikoo soto la wo to le. Because hani jambandoo siyaata, saayiŋ muŋ na jambandoo maŋ tara finti kaŋ? Because jambandoo ka a sari kunkoo to, waatoo le be a la, m be wo waatoolu to, jiyo be ɲiŋ temboo meŋ to teŋ. Saayiŋ teŋ a fele niŋ doolu bota call la, wolu be Jaara, wolu fanaŋ ko i maŋ jambandoo soto. Njeni Sanjal, i ko i maŋ jambandoo soto. Basse the same thing, wo complaint kiliŋo le bi jee. Woto silaŋ jambandoo meŋ dunta jaŋ, a be mutariŋ kaŋ jumaa le kamma? Saayiŋ journalistolu fanaŋ ɲanta wuli la le. I ye taa fo i bi taa GGC le, fo i bi taa agric minister yaa baŋ, bari i ɲanta wuli la le ka a je ko jambandoo meŋ dunta bankoo kaŋ, a be bulu jumaa le to, muŋ na a maŋ tara janjaŋ kaŋ, komi a ɲanta janjaŋ na ɲaameŋ. Baraka baake, Yaya Ɲaŋa do, m be diyaamu kaŋ wo le, daameŋ ye a loŋ ko senelaa jamaalu bi jee. I ko i be kumboo kaŋ ne de. Wo lookuŋ tambi la, ŋa moo doo interview la miŋ ye a loŋ ko a ko jambandoo, North Bank Region meŋ mu tundoo kaŋ ti Kerewan. Anduŋ bii fanaŋ m be kibaaroolu soto kaŋ Farafeɲe moo doolu bi jee maŋ kontaani de. I ko jambandoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka a soto. Jahal, muŋ na jambandoo meŋ bee naata bankoo kaŋ, hani saayiŋ, senelaalu be complain kaŋ i ko i maŋ a soto. Bari, ka a fo ɲaameŋ, m be effort ke la ka ɲininkaaroo ke mansakundaa la karoo la, muŋ ne mu problemoo ti hani saayiŋ jambandoo maŋ janjaŋ. Ŋa continue kibaaroolu la, NPP ye a fo i ko meŋ bi taa fo moo 217 UDP supporterlu, wolu le defecta walla wolu le kafuta partiyo ma meŋ mu National People's Party ti. Partiyo, National People's Party la barumaalu ye a fo faŋ, i ko meŋ bi taa fo moo 217, UDP-nkoolu mennu be Baɲaka saatewo to, wolu le defecta, i kafuta NPP ma, ɲiŋ weekendo meŋ tambita, i ye a fo kumakaŋo to. NPP la deputy spokesperson meŋ ka diyaamu partiyo to wala nomalanko, Seydou Njie, a ye a fo Fatu Network ye, a ko moo 200 doolu wolu defecta, ka bo partiyo patiyo ka kafu i la patiyo ma meŋ mu NPP ti. Ɲiŋ dimaasi tambilaa, Jambaŋ jeli saatoo kono, i ye a yitandi kumakaŋo to. Press release, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi, i ye a janjandi i niŋ kibaari bundaalu teema. Njai ye a fo, a ko the huge announcement, ɲiŋ kankulaaroo naata tumoo meŋ na faŋ, groupe jamaa i la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Mister Moro Barrow, ate le moo ti faŋ meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta rally to meŋ be Jambaŋ Jeli, Kombo South District, i ye a yitandi kumakaŋo to. Mister Barrow biriŋ a be diyaamu la, a ko de, i jusoo laata baake anduŋ yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow be wo le naa fee kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo le ye itelu jusoo laa faŋ, ka kafu His Excellency President Adama Barrow ma, ka kafu i la patiyo meŋ mu NPP ti, ka a faasaa waatoo bee la, i ye a yitandi kumakaŋo to. A ko anduŋ i la kafoo ma, a maŋ daŋ wo la de, i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be a maakoyi la, 2021 walla ɲiŋ election December karoo tili 4, ka a murundi State House, i ye a yitandi i la diyaamoo kono. Whilst assuring their team's unflinching loyalty, biriŋ i be i la tiimoo ɲiŋ walla kafoo, i be i la lafoo aniŋ i la kontaanoo yitandi la ɲiŋ patiyo la. I ko de, itelu be tara la President Adama Barrow kooma aniŋ a la NPP patiyo, anduŋ i ye tenturoo aniŋ jayiroo, i ye a samba Keba Madibo jaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu NPP la National Youth President ti, meŋ be wo tundoo la, meŋ ye a loŋ ko wo ye a tinna faŋ, i ko atelu la dookuwo kendoo a ye meŋ ke, a la effort, wo ye a tinna faŋ moo jamaa saayiŋ teŋ, wolu le muruta walla wolu le kafuta NPP patiyo ma, i ye a yitandi kumakaŋo to. Mister Barrow biriŋ a be diyaamu la, a naata mansakundaa kumandi ko i si katakuwolu bee ke, puru i la siloolu mennu ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la, i si i fanaŋ maakoyi, i ye wo siloolu dadaa, i ye a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ a be ɲiŋ moolu jiiyaa la patiyo kono, National People's Party, a ye i la minister meŋ ye a loŋ ko wo le marata Information and Communication, cokiɲoomoo aniŋ kibaari janjaŋo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Ebrima Sillah ti, a ye ɲiŋ moolu tentu ka i jayi, a ko i naata waatoo le la, waatoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, anduŋ a ye i tentu ka i jayi, i ye ɲiŋ miira kendoo meŋ soto, puru ka kafu NPP patiyo ma, i ye a yitandi kumakaŋo to. Mister Sallah, walla Mister Sillah, a naata, President Adama Barrow waati wo waati a be tara la looriŋ, puru ka development o meŋ mu yiriwaa ti, ka a naa fee West Coast Region tundoo la, soko ɲiŋ OIC road project o meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wo le be naa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. The rally was attended by several thousand NPP supporters. I ko mitinoo ɲiŋ, NPP moo wuli jamaa maabeeta jee, a be wolu kono i la executive, i la barumaalu, wolu bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maabeeta mitiŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaari kiliŋo ɲiŋ doroŋ, Standard fanaŋ ye wo siifaa le safee ko, moo 217, mennu ye a loŋ ko wolu mu UDP nkoolu le ti, mennu be Baɲaka, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i yelemata ka taa National People's Party, miŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti. Almaamo Touré, miŋ ye a loŋ ko a be Baɲaka le, a maŋ kontaani de, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke. Niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programme kono. Hello, Almaamo. Hello, Jara. I niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. Yeah, baraka, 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 baraka. Very good. Ka munta National People's Party, i naa wulita i niŋ seewoo baa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a bii UDP bulu le, meŋ bi taa moo 217, miŋ ye a loŋ ko wolu mu fondinkewolu le ti, walla moo si a fo wolu mu Baɲakankoolu le ti, wolu le sawunta naŋ ka naa National People's Party. I be balaŋ kaŋ ka a fo wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke. Muŋ ne ye a tinna ite maŋ soŋ ɲiŋ kibaaroo? Ɲiŋ story ɲiŋ is unfounded, is fabricated, at the same time misleading. A kumoo ɲiŋ a maŋ soto. Mandinka kaŋo la, puru moolu ye a moyi i ka meŋ fo. N ko story ɲiŋ is fabricated, kuma le miŋ ye a loŋ ko kuma kalantaŋo le, a maŋ soto. Moo kiliŋ maŋ tara Baɲaka miŋ ye a loŋ ko UDP nkoo le, a sawunta ka taa NPP, a kumoo maŋ soto. A ka munta National People's Party, kabiriŋ i be i la kibaaroo ɲiŋ bondi kaŋ, i ye a yitandi ko Moro Barrow mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le tambita ɲiŋ kafoo ɲaato ka i faŋ kankulaa, ka a fo i bota UDP le ka naa naŋ National People's Party. Fo i lafita ka a fo le Moro maŋ tara UDP a sawunta? No, Moro maŋ tara UDP, a nene maŋ tara UDP. Kuma le mu ŋa kumoo moyi le, nte faŋo moo jamaa le ye n call kunuŋ ka n ɲininkaa kumoo la. So, n naata n fansuŋ kisikisiroo ke. Bari kumoo niŋ i ye a moyi, puru a ye koyi noo, i ɲanta kisikisiroo ke la. So, ŋa feeree ke le, n naata miŋ kalamuta kuwo kono, wo le mu ɲiŋ ti. Dindiŋ kafoo doolu le be jee, minnu ye a loŋ ko football teamoo le mu, bari wolu faŋo jamaa be jee under 17 le, i maŋ sanji 18 faŋo soto, karte kesoo te i bulu. So, a ye wolu le neenee ka a yitandi i la ko dalasi 30,000, n be wo le dii la ali la, aniŋ fanaŋ n be jaasiri saŋ na ali ye, puru ka ali samba. Bari wolu faŋo maŋ a kalamuta ko a be i samba kaŋ politikoo la, dindiŋolu le ye miŋ fo. So, kuu le miŋ ye a loŋ ko nte le Assistant Secretary General ti UDP Baɲaka saatoo kono. Aduŋ nte le fanaŋ mu Auditor General ti UDP Sanyang Ward. At the same time, nte le Auditor General ti Kombo South UDP. So, feŋ te ke noo la Baɲaka UDP politikoo kono, nte maŋ miŋ kalamuta. So, ɲiŋ kumoo, kuma kalantaŋo le, anduŋ kuma kenseŋo le fanaŋ, niŋ tooɲaa maŋ naa. So, i ka meŋ fo, niŋ n ŋa i la diyaamoo moyi, a ka munta NPP ka meŋ kankulaa, moo 216, Baɲakankoolu mennu bota UDP, i ko a maŋ soto. Saayiŋ wo moolu mu moo siifaalu le ti Baɲaka kono? Wo siyaata, a fo a ye moo fula too fo n ye jee, moo fula dammaa, a ye wo too fo, walla niŋ wo siyaata, niŋ wo ye a batandi, a ye moo kiliŋ too fo n ye, a maarii funteni ko wo le bota Baɲaka, a sawunta NPP, a maŋ soto. A ye moo kiliŋ fo, a moo keme, Mister Touré, a maŋ jari puru i ye NPP ɲininkaa wo la. Press release miŋ ye a loŋ ko wo le bondita, i ye a fo jee le ko Mister Moro Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate le tambita ɲiŋ moolu ɲaato. Fo Moro Barrow maŋ bo Baɲaka? Moro Barrow bota Baɲaka le, bari a la kuwo ɲiŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko ŋa buuɲaa soto a ye baake, bari a la buuɲaa ɲiŋ a si ɲaŋ na karoo la baake, a nti support daake, because Moo le miŋ ye a loŋ ko a be miŋ fo kaŋ politikoo la karoo kono, a maŋ a loŋ. So, a keta laughing stock le ti, ɲiŋ kuwo keta jele kuwo le ti Baɲaka. Moo wo moo, fo i be UDP baŋ, fo i maŋ tara UDP, bari moo wo moo ye a loŋ ko Baɲaka diŋo le mu a ti, a bee ye a loŋ ne ko Moro la ɲiŋ kumoo maŋ ke tooɲaa ti, tooɲaa te a kono. Moro ko, biriŋ a be diyaamu la meeting to, a ko a development o mu yiriwaa kuwo ti, President Barrow be meŋ ke kaŋ tundoo la, wo le ye itelu konoo faa. Fo yiriwaa kuu ti jee meŋ ye a loŋ ko mansayaa naa fee jee? Yiriwaa kuwo, bee ye a loŋ ne naamajoo la kodoo le. Because janniŋ a ka ke president, a ye yiriwaa kuu le samba naŋ. So yiriwaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu la ɲantoo le mu pour yiriwaa ke, wo daliiloo le ye a tinna n ka naamoolu joo. So moolu la faamuroo ɲanta tambi la wo kuma siifaa la. Kumoo niŋ a be fo la, a ɲanta ke la tooɲaa le ti. Bari pour ka kumoo sutiyandi, Moro Barrow ye kibaaroo miŋ dii Baɲaka, ka a fo ko moolu le bota UDP ka taa NPP, a kumoo mu kuma kalantaŋo le ti, kuma keɲantaŋo le, a maŋ soto. So, i ye a fo i be tuumiroolu ke kaŋ ne, ko mennu ye a loŋ ko wolu le taata jee, wolu mu dindiŋolu le ti, aniŋ under 17, bayiri i ye a fo le ko dindiŋolu, i maŋ ɲaŋ ka wolu involve directly, ka dindiŋolu dundi politikoo kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ sartoolu maŋ taa. I be ɲiŋ tuumi kaŋ ne, ka a fo wolu ye dindiŋolu ye wolu le taa. What evidence would you want to display? I be lafi la ka muŋ seedeyandiri feŋ ne bondi, ka a yitandi ko ɲinnu mu dindiŋolu le ti, siyo maŋ sanji 18, anduŋ kariti kayisa fanaŋ maŋ tara i bulu? Of course, nte be Baɲaka le, n si seedeyaaroo bondi, wo dindiŋolu ɲiŋ faŋolu niŋ doolu diyaamuta le kunoo wulaaroo. N maŋ tara Baɲaka saayiŋ de, bari niŋ n be jee faŋo, walla i la subsequent programme, niŋ a diyaata dindiŋo doolu faŋo niŋ i be lafi la, i niŋ i be diyaamu la le. Aniŋ dindiŋolu faŋo, kabiriŋ a be i samba la, i maŋ i ɲiŋ laa ɲiŋ ma fanaŋ fo i ka taa politique kuwo la jee. A ye miŋ fo wo le mu 30,000 dalasi. N be wo le dii la le, n be football jersey saŋ na, football kuwo wo le ye dindiŋo samba jee, a ye nene, a ye samba jee. A taata pronounce ke jee ka a fo ko 217 people, a ye wo le bondi Baɲaka. Bari n ko wo siyaata le, a ye moo fula bondi, niŋ wo be a bataa la, a ye moo kiliŋ too fo miŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le bota UDP ka taa NPP Baɲaka, a maŋ soto. So, saayiŋ 30,000 o, bayiri ite ko i diyaamuta dindiŋolu ɲiŋ ye le, fo i ye wo soto le? Bari no, i maŋ a soto, dindiŋolu ko i maŋ feŋ dii la jee, i maŋ feŋ dii la. So surprisingly, doolu faŋo, they were very disappointed saayiŋ teŋ. Because surprisingly, Moro be announcement o ɲiŋ ke la, wo faŋo dindiŋ jamaa surprise. I ye feŋ dii la kibaaroo le. All right, abaraka baake Almamo Touré, Baɲaka, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la Secretary General ti, wo saatewo ɲiŋ kono jee, kabiriŋ a be wo kumoolu bayi kaŋ ne, ka a fo National People's Party i maŋ taa UDP, daamiŋ ye a loŋ ko moo 217, NPP ko i ye wo le taa UDP, bari ate be wo kibaaroolu bayi kaŋ. Interesting, December 4th. Really? A ka munta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jamaa bi jee, NPP niŋ i ko i ye a bii itelu ye a la Seedy Njie si balaŋ, a fele i ko i ye a bii UDP la, UDP fanaŋ ko wolu fanaŋ be balaŋ kaŋ. I ko i ye moo fula too fo meŋ ye a loŋ ko i bota UDP. It's a challenge, yeah? Ŋa continue kibaaroolu la biriŋ wo banta, hani saayiŋ kibaaroolu to Suleiman Junkun Sawane, miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo loŋ, ate be sabatiriŋ Denmark. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko sanji jamaa koomanto, hani saayiŋ a be dinnaroo ke kaŋ na lopitaanoo la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. Feŋolu miŋ ye a loŋ ko lopitaanoo suulata wolu le la bankoo kaŋ jaŋ. Suleiman Gambia diŋo le mu miŋ ye a loŋ ko Badebu, Njaba kundankoo le mu. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko sanji jamaa koomanto, a ka laaraŋ feŋolu dii walla laaraŋ kaŋ faanoolu dii lopitaanoolu la, aniŋ yele sele masiŋolu ka a janjandi saatewo kono taariŋ. Ŋa waatoo taa pour niŋ Suleiman ye diyaamu, a ye ɲiŋ daamuta waati jumaa le, aniŋ challenge-oolu miŋ ye a loŋ ko wo le be ate kunna, ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le dii lopitaanoolu la taariŋ bankoo kaŋ. Bari jamaa ye a fo faŋ, i ko Suleiman lopitaani te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, daameŋ to ye a loŋ ko Suleiman la dinnari feŋo maŋ futa bankoo kaŋ jaŋ, daameŋ to ye a loŋ ko moo jamaa bi jee faŋ, i ye a tentu, i ye a jayi, i ko a ye sinfaa meŋ taa banku diiyaa to, ka mansakundaa maakoyi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i te meŋ bee ke noo la. Niŋ Suleiman diyaamuta, n si a lamoyi a ye muŋ ne fo King FM ye. Fo moolu ye, janniŋ m be duŋ na kacaa to. Ok, n too mu Suleiman Junkun Sawane. N wuluuta Badibu Njaba Kunda la. Bari m be siiriŋ Denmark le, Copenhagen. Suleiman, ŋa a kalamuta i la tubaabuduu siyo, wo maŋ i ɲinandi suwo kono la. Ŋa a kalamuta i ye maakoyiroo ke fannaa jamaa la sok lopitaanoolu la karoo la. Muŋ ne ye ɲiŋ saabu, aniŋ i la maakoyiroo i ye meŋ ke lopitaanoolu la, muŋ feŋ siifaa le mu? Baraka baake, i la wo ɲininkaaroo diyaata n ye. N na maakoyiroo ɲiŋ, niŋ i ye a je ŋa a ke, ŋa a je le ko n meeta tubaabuduu. Aduŋ ŋa meŋ je tubaaboolu yaa, banku diŋolu le ka bankoo deemaa. Banku diŋolu le ka bankoo samba ɲaato. So, ŋa a je ko, niŋ n keta kiliŋ ti, ɲiŋ bankoo, n si ɲoo maakoyi noo le ŋa a samba ɲaato. Wo le ye a tinna, nte lafita ka example o yitandi. Because n na maakoyiroo, a buka ke ɲiŋ ti ko tubaabu le ka a dii n na, a buka ke ɲiŋ ti ko moo le ka n maakoyi. Ala taa koolaa n faŋo ka a bondi n na jiboo le kono. Ŋa n na feŋolu saŋ ŋa i samba naŋ. Because n lafita pour Gambia diŋolu fanaŋ ŋa example o je. Haa. Niŋ i ko i lafita Gambia diŋolu example ɲaadii? Yoo, example o meŋ ka yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko n faŋo si jandi laa noo le, niŋ a tara n keta kiliŋ ti. Because n si example o soto nte faŋo la. Bii ite mu journalist o le ti. Ite ye dulaalu bee juubee Gambia. Dulaa wo dulaa be Gambia jaŋ, alhamdulillahi, Ala la deemaaroo kaŋ, n taroo dunta jee. Niŋ i taata police, i ye ɲininkaaroo ke. Niŋ i taata army, i ye ɲininkaaroo ke. Niŋ i taata, i futata i ko handicapolu, ɲininkaaroo ke. Hospitaloo Gambia jaŋ, ɲininkaaroo ke, hospital kiliŋ samba ɲene ko ɲe maŋ futa jaŋ. So, nte duŋ, n maŋ ke londitii baa ti, n maŋ ke koditii ti. So, niŋ nte si wo ke noo, wo le m beliefindi ko niŋ ŋa ɲoo muta, n si Gambia dadaa noo le nte bataa. Haa. I ye ɲiŋ meŋ dulaa meŋ fo teŋ, a kumbaata baake, ko jaatakendeyaa la karoo la bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo le meŋ ye a loŋ ko maŋ faŋ noo, na jaatakendeyaa is very weak, a lamfuta baake. I ka i maakoyiroo meŋ samba ɲiŋ dulaa to, a ka muŋ falindiri le ke wolu la baluwo la, a soko lopitaanoo taamandiri? Ŋa a loŋ ko n ka ɲiŋ maakoyiroo meŋ ke jee, a ka falindiroo ke jee le. Because ɲiŋ lately, n niŋ Doctor Samate fanaŋ buloo dunta ɲoo bulu, n niŋ a ka diyaamu. So, a ka a fo n ɲe n ka feŋolu mennu samba, n niŋ a ka nafaalu meŋ ke. Aniŋ fanaŋ n na moolu mennu ka a samba, meŋ be ko Kalilu Jeyte aniŋ Lamin Dabo. Wolu niŋ i taata moolu ka meŋ fo i ye, i ka a fo n ɲe le. Because niŋ i ye firijoo niŋ television samba dulaalu mennu to. So, niŋ i naata i ka kumoolu meŋ fo, aniŋ i ka kontaanoo meŋ ke. Yoo, wo le ka a tinna n ka a loŋ ko a ka nafaa soto le. Although hamoo mu meŋ ti, n maŋ wo bee ke noo. Bari n ka ɲiŋ domandiŋolu meŋ ke teŋ, ŋa a loŋ ko a ka i nafaa le. N ka ɲiŋ domandiŋolu meŋ ke teŋ, ŋa a loŋ ko a ka i nafaa le. N na interview jaŋo soto, a bee te naa noo la, bari kibaaroo loŋ, bari a bi naa n na subsequent news bulletin. Suleiman Junkun Sawane, Badebu diŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko a ye maakoyiroo ke fannaa jamaa la, a be wolu kono lopitaanoolu na tankoo aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ. Hani moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu lanjuutoo ti, a ye i maakoyi a la tubaabuduu siyo maaɲinandi suwo kono la, ka a tentu ka a jayi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, National Human Rights Commission to engage Barrow on his threat to stop political activities. Omar Bah, wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko National Human Rights Commission, bundaa meŋ be looriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ puru ka moolu la ɲantoo jiibee, i la chairsirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le Emmanuel Joof, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faa, a ko saayiŋ teŋ, i la ɲiŋ kafoo walla i la commission ɲiŋ, i be paree ne puru ka President Adama Barrow ka a beŋ-ɲooyaa kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, meŋ ye a loŋ ko i ko a ye silandiroo ke, ko niŋ i ye ate tomboŋ koteke, December karte 1 la, politikoo rally walla politique beŋo, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be wo londi la bankoo kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Seereer communities ye, mennu ye a loŋ ko wolu le naata nuŋ State House dimaasi luŋo. Gambia la ɲaatonkoo meŋ mu President Adama Barrow, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye laahidoo taa, walla a ye laahidoo ke, ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tomboŋ, December karte 1, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko political rally, walla politique beŋo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te soŋ na la bankoo ɲiŋ kaŋ, walla a be a fo la IGP ye ko, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko political activities, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo lafita ka permitoo ɲini puru ka naa politikoo la, i kana soŋ a kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ a ye officeoo taa 2017 saŋo, a ko politikoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta loodulaa maŋ soto jee, a tuta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. A ko politikoo miŋ ye a loŋ ko a buka baŋ, every day they are beating drums. Luŋ wo luŋ i be bidoŋolu kosi la, walla i be tantaŋ kosoo la, i be siloolu baree la, luŋ wo luŋ i be social media, luŋ wo luŋ i be moolu neŋ na. A ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be daŋ na December karoo tili 4 niŋ n gaɲeeta, President Barrow ye a yitandi. A ko bayiri n be meŋ ke la, wo le n be kaŋo le dii la IGP la, meŋ mu Inspector General of Police ti, policeolu la kuntonkoo, ka a fo a ye ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye permitoo ɲini, a maarii ko a lafita rally la, kana a dii a la, President Barrow ye a yitandi. A ko we want to continue working. N lafita ka tenteŋ ka dookuwo le ke, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bembanbaloo, a ka taa ka siloolu muta ka wolu baree, moolu buka tambi noo jee walla ka siloolu baree, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa bankoo nafaa la feŋ na, a te bankoo samba la ɲaato, President Barrow ye a yitandi. President Adama Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, i ko a ye a fo ate ɲiŋ Seereer community ɲiŋ ye ko December, Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ represent, walla December ye meŋ firiŋ, wo le mu banku miŋ ye a loŋ ko a be a make la, walla ka loo a faŋo ye, walla a ye boyi, tubaaboolu ka meŋ kumandi break la, a yitandi. I ko kabiriŋ i ye a kumandi puru a ye diyaamu ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, kuntonkoo miŋ ye a loŋ ko itelu la kafoo be looriŋ jaŋ, walla commissioŋo be looriŋ jaŋ, ka moolu la ɲantoo tankandi, meŋ mu National Human Rights Commission ti. A ko niŋ i ye a jiibee, ntelu la karoo la de, National Human Rights Commission maŋ lafi niŋ kumakaŋ ye finti ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Lafita ka president faŋo, lafita a siiɲooyaa la, ka a kacandi ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari i ko a be diyaamu kaŋ a kuwo ɲiŋ na karoo la waatoo meŋ na, president meŋ be Gambia Bar Association, Saliu Taal, i ko a ye safeeroo ke Facebook le. A ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, I could not believe, n maŋ laa noo a kuwo ɲiŋ na, fo ŋa a moyi n tuloolu la baŋ, fo ŋa a je n ɲaalu la baŋ. A ko Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a be a fo kaŋ ne ko niŋ ate gaɲeeta December karoo tili 4, politikoo beŋo, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a baree la walla ka a arrêter bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ, a ka munta a maanoo jawuyaata baake. Anduŋ wo ɲaama faŋ President Barrow, a ko bayiri wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko a be a fo la IGP ye, policeolu la kuntonkoo, a kana permitoo dii moo la, moo meŋ ye a loŋ ko a lafita politique beŋo ke la jaŋ, a ye a yitandi. I ko Taal added, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ko this is a dangerous path. Ɲiŋ mu sila le ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake, anduŋ democracy la taamandiriŋ ɲaa, a ye a manendi le, i ko Salieu Taal ye a yitandi. I ko his reasoning, a la miiroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, meŋ be dendiŋ politikoo la karoo la, ko a be a arrêter la wala ka a londi, niŋ a gaɲeeta December karite fayoo la karoo la. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a tuukundi meŋ na, wo le development agenda, yiriwaa, ko a lafita wo le ke la bankoo kaŋ, President Barrow ye a yitandi. A ko he has forgotten, a ka miŋ fo president mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲinata le ko politikoo, wo le faŋo ye ate faŋo sii presidentyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko does the president understand, fo president a ye a fahaamu le, does not have the power, ko sembee maŋ tara ate la, ate si politikoo arrêter noo ɲaameŋ, wala ka a saki noo santo ɲaameŋ, ɲaa sii wo ɲaa sii ɲaama, wo sembee maŋ tara a bulu. Wala sakontuma ka a fo IGP ye ko a naa pamitoo dii moo la, puru i ye kafu ɲoo ma, walantumaa i ye taa beŋo ke. A ko fo president ye a loŋ ne ko wo sembee maŋ tara a la, Salieu Taal be ɲininkaaroo la. Taal miŋ ye a loŋ ko ate le Gambia Bar Association la ɲaatonkoo ti, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, authority and discretion, puru ka kaŋo soto, aniŋ fanaŋ ka hinoo ke, puru ka pamitoo dii moolu la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ meŋ kaŋ, meŋ na dunoo mu a ti, a dookuwo be meŋ bulu, wo mu Inspector General of Police le ti, poliisoolu la kuntankoo, anduŋ a ka sembe meŋ na, niŋ a be wo kayitoo dii la, wo lemu Public Order Act, komiŋ a be tuukuriŋ bankoo la marali kitaaboo la ɲaadii ɲaameŋ, a ye a yitandi. Wo ɲaama a ko right of citizens, banku diŋolu la ɲantoo, to exercise their fundamental right, puru ka i la ɲantoo taamandi, ka kafu ɲoo ma aniŋ fanaŋ puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko daameŋ diyaata i ye tara jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta wo maŋ ɲaŋ ka janjandi, anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo kuwo ɲiŋ maŋ tara tuukuriŋ, a maŋ tara semberiŋ presidential directive la, a maŋ ke presidentolu ka kaŋo dii puru wo siifaa ye taama, a ye a yitandi. A ko neither the president nor the police, a maŋ ke presidento ti, a maŋ ke polisoo ti, mennu ye wo sembe siifaa soto ka banku diŋolu kada, wala ka i arrêter, ka a je feŋ ko ɲantoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, ka a fo ko i be a kada la, i te a taamandi noo la, a ko komiŋ presidento ye a fo a la kumoo kono ɲaameŋ, a sembe maŋ tara a bulu, Salieu Taal be a fo kaŋ. A ko now we live in a democracy. Bayiri saayiŋ m be democracy le kono. We expect our leaders, n na jikoo mu meŋ ti, wo le n na ɲaatonkoolu, niŋ i be baara la kuwolu la, i la baara la kuwolu ɲanta ka taa niŋ democracy la siloo la. Niŋ i be diyaamu la, democracy la siloo ɲanta ka diyaamu wo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama fanaŋ n na ɲaatonkoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ a miira ko i be kaŋ na keeɲaalu ke la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i si keeɲaa ke meŋ be democracy ɲiŋ a be a manendi la, meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari democracy ka a sembentuyandi aniŋ ka a walandi, n na ɲaatonkoolu ɲanta ka wo siifaa le baara, a ye a yitandi. A ko vibrant multi-party politics. Niŋ i ye a jiibee faŋ, puru ka parti jamaa soto bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu kuu kummaayaariŋ baa le ti democracy kono, loodulaa bambandiŋo lemu, a ɲiiɲaata fanaŋ democracy kono, a ye a yitandi. A ko it's through politics, politikoo kono le, we peacefully change our destiny. Politikoo kono le, n lafita meŋ na n ka a taamandi. Sanji 22, marali jawoo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu dictatorship ti, a falinta politikoo la, Salieu Taal be a fo kaŋ. A ko wo ɲaama, politics is not about election. Politikoo maŋ ke dammaa karte fayoo ti de, bari a build up lemu. Feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko ka kuwolu coki ɲoo la, wala ka a wulindi, a mu wo le feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ wo la. Wo ɲaama politikoo ka meŋ saabu, wo le mu marali kendoo ti, meŋ mu good governance, accountability, puru ka moolu konti bo i la keebaaroolu la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, Taal ate ye a yitandi. A ko presidento de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, when we voted for change, kabiriŋ m be karteo fayi la puru falindiroo ke, m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a faliŋ ne, wala ka karteo fayi le, a humble unnosed man, puru moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faŋ jii, a faŋ kaaɲaŋ, ka a je faŋ ko ŋa karteo fayi ate ye, puru ka a faliŋ moo la, wala ka moo bondi a la palaasoo to, arrogant and pompous tyrant. Moo miŋ ye a loŋ ko faŋ wara moo lemu, anduŋ wo ɲaama faŋ, wo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi a la palaasoo to, wo tembe na kabiriŋ n ka karteo fayi moo ye miŋ ye a loŋ ko a faŋ jii, Salieu Taal be a fo kaŋ. A ko wo ɲaama faŋ President Barrow, Gambia has decided, Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye loodulaa taa le de, marali jawoo miŋ ye a loŋ ko wo le a ka munta dictatorship ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te taama la. Never again. A nana siifaa maŋ taa ke la jaŋ, puru president be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko ka a bula, ka banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko marali kaŋo be wolu le bulu, ka laa tamboo ke i la, a ye a yitandi. A ko while it's a political season, bari politikoo la sanjaanoo wo le be keriŋ. Your Excellency, ite meŋ mu moo buuɲaariŋo ti, bankoo ɲaatonkoo, ŋa a jiki ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka ke taamanseeroo le ti, anduŋ kuu wo kuu niŋ i be a ke la, a ɲanta ke buuɲaa niŋ horomoo kono la, a ye a yitandi. Only one person, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko a ka, walantu moo kiliŋ dammaa, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko December karte fayoo kono, wala December niŋ karte fayoo keta, wo le be gaɲee la, anduŋ wo ɲaama faŋ Gambianoolu be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be karte fayi la wo ye, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama a ye president kumandi, a refrain from making such, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye foɲo ka ɲiŋ kuma siifaalu fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko president buka a fo, tubaaboolu ka meŋ kumandi unpresidential and undemocratic statement. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke president kuma ti, aniŋ democracy fanaŋ maŋ taa, a ye a yitandi. Human rights activist, social commentator Madi Jobarteh, a fanaŋ diyaamuta le. A ko a be President Barrow a be a kumandi la, wala a be banku diŋolu kumandi la, aniŋ fanaŋ political party mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲanti kafoolu, aniŋ fanaŋ National Assembly, puru ka a fo i ye ko President Barrow a ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a ye a murundi. Bayiri kuma le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, aniŋ democracy la siloolu maŋ taa, aniŋ bankoo marali kitaaboo fota ɲoo koo le, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaa fo la, a ye a yitandi. A ko let the IGP Sanyang, mba Ablaye Sanyang, meŋ mu poliisoolu la kuntonkoo ti, a ye tara kalamutariŋ, ka a fo ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara fara la kono, puru ka a je faŋ ko moo kiliŋ kiliŋ na a la hamoo politikoo la karoo la, puru a ye wo taamandi, a ye a yitandi. A ko if he does so, niŋ a ye wo ke, a ka munta a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sartoo miŋ ye a sii jee, bankoo marali kitaaboo ye meŋ dii banku diŋolu la, a be wo le tiɲaa la, anduŋ wo ɲaama faŋ, none but him alone shall pay the price. Niŋ a keta wo ɲaama, a maŋ ke moo morondi, ate faŋo buloo le be tara la a kunto, i ye a yitandi. Lamin Keita, miŋ ye a loŋ ko i ko ate le mu UDP Wisconsin chapter la chairmanoo ti, i ko a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko this is dangerous. Ɲiŋ mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata, anduŋ na democracy ɲiŋ, a ka munta a be a buloo duŋ kaŋ a koto le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le National Human Rights Commission, i ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be President Barrow, i be a kacandi la silandiroo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo ko niŋ a gaɲeta December karoo tili 4, politikoo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be a arte la bankoo kaŋ. A be a arte la bankoo kaŋ, hani saayiŋ kibaaroolu to janniŋ n be finti la, kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko i ka futa n ma ka bo Farafeɲe, i ye a yitandi ko fondinkewolu kunuŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be Farafeɲe Mauritanie. I walanteerita ka police station o waliŋ, i ko justice miŋ mu luwaa ti, a ye taama a ɲanta taama la ɲaameŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na poliisoolu ye Alhaji Bambo aniŋ moo fula kotaŋolu, i ye i arrest tumoo meŋ na, i ye a fo baŋ, i ko itelu le buloo be moo la saayaa kono, miŋ ye a loŋ ko a taata suuɲaaroo la, i ye a muta, i ye a lipa, fo wo le keta a la saayaa sababoo ti, i ye a yitandi kumakaŋo to. N na kibaari taalaa meŋ ka a fo a ye ko Papa Low, meŋ be Farafeɲe. A ye a fo baŋ, a ko kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wala kunuŋ, fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko i be Farafeɲe Mauritanie, i maŋ kontaani de, i ye police station o waliŋ, i ko itelu lafita justice ye taama, a ɲanta taama la ɲaameŋ. Anduŋ, janniŋ wo be ke la baŋ, i taata Alhaji Bambo la koridaa kono miŋ ye a loŋ ko wo le be Farafeɲe jee, i ye meŋ tuumi ko a ye itelu le suŋo buutee fo a faata, i ye feŋ jamaa tiɲaa wolu la koridaa kono jee miŋ ye a loŋ ko wo le be Farafeɲe. Kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka bo ɲiŋ Farafeɲe, i ye a yitandi kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le be happen kaŋ Farafeɲe, n na kibaari taalaa Papa Low, a ye a fo kibaarolu to miŋ ye a loŋ ko a ye a seŋ. N be continue la ka development o ɲiŋ monitor meŋ be ke kaŋ Farafeɲe. Ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mob justice, ka luwaa muta i buloo kono ka kuu ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. A maŋ ɲiiɲaa, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ doroŋ kunuŋ, niŋ doo ye kuu jawoo ke, ite fanaŋ ko, n be a ɲoŋ kuu jawoo le ke la. Wo mu fankoolu kuwolu ti, i ka a fo meŋ ko, i ye luwaa ke i buloo kono, niŋ i ye luwaa ke i buloo kono doroŋ, luwaa ka ite fanaŋ kuluu le. Ka munta hani bii ŋa muru Baɲa kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ National People's Party, i fanaŋ na moolu meŋ be jee, i lafita ka diyaamu le de. I ko i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko Almaamoo ye wo le fo. Itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be a bayi kaŋ ne ko kuwo ɲiŋ a maŋ laa wo ɲaama. Ŋa diyaamu Sissoho ye. Hello. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. You're live, King FM Radio 94.7, yeah? Yeah, Ansoumana Sissoho, PRO NPP Baɲaka. Good. A ka munta kibaarolu miŋ ye a loŋ ko NPP ye wo le bondi. Moo 217, i ko i ye wo le taa ka bo UDP bulu, ka wolu le naata naa kafu itelu ma. Bari a ka munta Almaamoo Tuure a be balaŋ kaŋ ne ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Faŋ meŋ keta, a ko dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i siyo be sanji 17, i ye wolu le neenee ka i samba jee, wolu maŋ a loŋ nuŋ ko i ka taa politiki kuulu la. Yes, have your say. I lafita ka muŋ ne fo kuwo ɲiŋ to? Wo kuwo maŋ soto, because before n ka taa meeting-o la Jambaŋ jee, ŋa meeting-o soto Baɲaka foloo, NPP. Okay. So, niŋ moolu be kacaa la, alifaalu niŋ dindiŋolu aniŋ fondinkewolu, i sonta le pour ka taa, ko ka taa NPP la rally, meeting-o la Jambaŋ jee. Ŋa wo meeting-o ke fo n pareeta. So, n naata, time-o siita, niŋ dindiŋo niŋ fondinkewolu naata funti, n taata meeting dulaa to. So, a be tuumiroolu meŋ ke kaŋ, wo le a ko atelu niŋ meŋ taata jee, i siyo maŋ sanji 18. Fo tooɲaa le, ali niŋ football team-o taata Jambaŋ jee le la janniŋ ali ka taa? Football team, dindiŋo meŋ be jee, a bee tambita sanji 18, i bee niŋ i la karito kayitoolu le. I la karito, musoolu aniŋ suutiyolu faŋo taata le, you understand? Yoo, Baɲaka problem meŋ ti, i ye a loŋ Golf, i ye Golf soto le, i ye Madina soto, i ye Mandinka Kunda soto, i ye Jola Kunda soto. Turuwaalu niŋ Fuloolu niŋ Mandinkoolu, wolu le be Baɲaka. Politikoo niŋ n be a ke la, ŋa a ke as n bee mu Gambia, under Gambia flag. So, n kana a fo n be a tribalist, a maŋ beteyaa. So, bari a sotota le, i ye a loŋ, niŋ n be kuma fo la ko a maŋ soto, i ka taa a maabee meeting-o to le. Bari niŋ i maŋ taa a maabee meeting-o to, i ko, i ye a dubee doroŋ, i ko a maŋ soto. I ye a loŋ, fanaŋ another problem ti. A ko dindiŋolu, ali ye mennu samba jee, ali ye i laa hiri la, ali ko ali be jaasi dii la le. Wo le ka taa danfuraŋ dendikoolu, ali ko a be wolu dii la le jee, aniŋ wuli 13, bari dindiŋolu ko ali maŋ a dii i la. Ko doo le? Wallahi billahi tallahi, ŋa n kali Mansa Talla, n na meeting-o to, a nene maŋ fo wo to ka fo ko n be wuli 13 dii la i la. Nene maŋ a fo ko n be katoo dii la i la. Nene maŋ a fo n na meeting, ŋa n kali niŋ Allah subhanahu wa taala, kabiŋ n faata n dammaa le be duŋ na kaburoo kono. A nene maŋ fo wo to, because meŋ keta dindiŋolu le faŋolu le naata, ntelu faŋ maŋ taa i kamma, itelu le naata. Wo tumoo ɲiŋ Barrow, i ye a sata Barrow SC, Barrow SC. Wo le sata i la tisaatolu bala. So niŋ Adama Barrow naata benke, i naata pour ka kafu Adama Barrow, pour ka kafu ntelu NPP meŋ be Baɲaka. Pour ŋa bankoo president support, pour n na siloolu meŋ be jee, aniŋ n na pompoo tiɲaata Baɲaka. Tout sanji 2 maŋ jio soto Baɲaka kono. Pour i si maakoyi pompoo ŋa dundi n na feŋ koto, wo le mu i la agenda ti. So, a ka munta, niŋ ŋa i la kumoo moyi, ali be NPP faasaa kaŋ ne, bayiri ali suulata jiyo le la, niŋ ali maŋ i faasaa, ali maŋ taa jiyo soto la, correct? Politikoo mu interest ti. Any political party, UDP o, NRP o, feŋ feŋ, i ka a fo le ko n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. I ye a loŋ maanoo meŋ tabita fo a moota. Aniŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa, a be loo ɲiniŋ, a maŋ tabiroo ke la. Niŋ konkoo be i la, i be taa jumaa le yaa? Meŋ be tabiroo ke la. So wo le ye a tinna government. So saayiŋ a ka munta atelu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, a ye challenge, wala a ko ali ye moo fula fo. Saatee wo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be UDP le, i bota jee i taata NPP. A ko ali ye moo fula fo, a ye challenge wala, moo fula fo. Wo decide ate faŋo le. Ntelu maŋ lafi suulaa la ka a fo ɲiŋ bota NPP, bota UDP, bota APRC. Ntelu ŋa meŋ loŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu bota naŋ, i bota naŋ UDP, meŋ naata i be UDP, i ye a loŋ moo te a fo la ko politikoo maŋ ke diinoo ti, ko i bota ɲiŋ diinoo to, i naata ɲiŋ diinoo to, interest le mu. Mister Suso, a ka munta a ka meŋ fo, bayiri a ye ali la kumoo dispel le, wala ka a bayi ka a fo atelu ye meŋ fo, mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. A be a la argumentoo ɲiŋ, a be a justify kaŋ meŋ na, wala a be a la kumakaŋo ɲiŋ londi kaŋ meŋ na, wo leŋ a be i challenge kaŋ ne. A ko i ye moo fula fo, miŋ ye a loŋ ko wo bota UDP le, a taata NPP. A ko i ye moo fula fo a ye. So go ahead, i ye moo fula fo a ye. Mbe wo le ma, n ka meŋ fo i ye, i maŋ wo le fo n ka meŋ fo, n ko politikoo maŋ ke diinoo ti. Okay. Politikoo mu duniyaa interest. So n te a fo la ko niŋ ite moo bota jaŋ ko ate be UDP le. So niŋ a naata ko a be UDP, i be a fo la ko a be UDP le, because a maŋ tere safeeriŋ moo faŋo bala ko UDP nkoo le mu, a maŋ tere safeeriŋ moo faŋo bala ko NPP nkoo le mu ɲiŋ ti. So, meŋ be ke doroŋ, i bota UDP le, i naata NPP, ŋa wo le loŋ baɲaakodiŋolu le mu, i be sabaririŋ baɲaakaa le. So, i maŋ lafi ka i too fo? A maŋ jari too fo la, too fo ko a maŋ jari wo la. A baraka baake, a baraka baake, m be diyaamu kaŋ NPP la PRO miŋ ye a loŋ ko wo le Baɲaka, ka munta interesting moments in Gambian politics, really. Very well, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, December 4th, a be ke la interesting ne ti bankoo kaŋ jaŋ. Let's see what future holds. Banku diŋolu kaŋo be wolu le bulu, i be jumaa tambi la, fo i be kartoo dii la President Barrow la, a ye continue for the next 5 years, fo i be falindiroolu ke la, wo be banku diŋolu le bulu. A ka munta Standard bala waatoo meŋ tuta jee a maŋ siyaa baake, bari Ahmad Jadama ye safeeroo ke, i ko TRRC, tooɲaa commission miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ ka tambi niŋ i la ɲaatonkoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le Imam Usman Jallow, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu Reconciliation Committee la ɲaatonkoo wala sirantiyo ti, meŋ ka moolu soyindi ɲoo kaŋ, ka i murundi ɲoo kaŋ, niŋ a tara nuŋ ko kuu dunta i teema, i ko wo le faŋo tambita a kuwo ɲiŋ ɲaato, ka a je faŋ ko Yaya Jaaju Sey, miŋ ye a loŋ ko wo le seefoo ti Jarra, ka a je faŋ ko aniŋ Sey kundankoolu ka i teemoo fo, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ Yaya Jaaju Sey, i ko ate sonta le ko Sey kundankoolu, a ye i tooɲee le anduŋ faŋ wo ɲaama, a lafita ka i boloo seyi, puru ka a je faŋ ko kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ye ɲina wo la, i ye ɲaato bayindi, wo ɲaama i ko a kuwo ɲiŋ naata ke beŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, Standard niŋ a wulita. APRC, i ko i niŋ moto kutoolu wulita de. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋ, motoo bala meŋ faramansanta jee, wo le APRC back to State House. Puru ɲiŋ party, meŋ be nuŋ maraloo la jaŋ meŋ mu APRC ti, i be ke kaŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye muru State House to miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be nuŋ wo le to faŋ, anduŋ i ko wo ɲaama, a ka munta moto woorowula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i bondi, a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ dali dammaa, teŋo meŋ ka tara i la, meŋ ye a loŋ ko mu i la symbol ti, a maŋ ke wo dammaa ti de. Bari ɲiŋ taa, i ko i ye safeeroo fanaŋ kafu jee le ka a fo APRC back to State House, i fanaŋ ye muru State House, a fintita Standard newspaper kiliŋo ɲiŋ bala. Center for Research and Policy Development, i ko i fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko President Barrow, a la kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, meŋ be dendiŋ ka a fo niŋ ate gaɲeeta, politikoo a be wo arrêter la wala ka a londi, i ko i fanaŋ kumata le de, President la kumoo maŋ diyaa i ye, i ye a bayi fanaŋ, a fintita Standard bala. Wo ɲaama doroŋ, ka munta ka kankulaaroolu dii ali la miŋ ye a loŋ ko saayinteŋ, wolu le be m bulu jaŋ saayinteŋ n si kankulaaroolu ɲiŋ dii ali la. Bari ka a fo ali ye ko, programoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le a fasa, wo leŋ Al Kuwait Al Mubarak ti, Star GSM Communication, SNS Properties, Rosa Mayonnaise, International Open University, Malong Borehole Drilling and Charity, aniŋ Moro Minte and Sons Enterprise, wolu le ye i buloo duŋ soomandaa kibaaroo ɲiŋ koto. Wo ɲaama doroŋ ka kankulaari foloo dii ali la, Pateh Bah, miŋ ye a loŋ ko ate bota saatewo meŋ to, wo leŋ Kerde Kode, miŋ ye a loŋ ko wo be Upper Niumi le. I ko ate le be ɲiniroo, Gambiyanoolu la, a be maakoyiroo ɲini ke i bulu, ka a fo i ye ko a la suwo, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le filita a ma kunuŋ. Anduŋ wo ɲaama a la suwo ɲiŋ, a ka munta hani saayiŋ, a ɲaa maŋ a la suwo ɲiŋ je. Gambiyanoolu faŋ, meŋ be Gambi jaŋ, aniŋ meŋ be Gambi banta la, niŋ meŋ ye suu kanariŋo je, Pateh Bah a kumandi miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ, wo leŋ Kerde Kode. A la nomba to, 7320881, 7320881. Wo nomba ɲiŋ a kumandi. Niŋ a tara nuŋ ko i ɲaa ye suu je miŋ ye a loŋ ko a kanata, i ye a maakoyi bayiri a be suulariŋ a la suwo la baake. Wo ɲaama doroŋ kankulaaroo to doroŋ a la ɲaatonkayaa koto Alhaji Pa Lamin Fati. a la dimbaayaa moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fati Hydra Kankiliŋ, aniŋ fanaŋ Brufut la alkaali baa, aniŋ Brufut buluŋo daa la, Alhaji Ba Jamba Bojang, Alhaji Yaya Touré, wolu le ko i be a kankula la, aniŋ i be jamaa fanaŋ bee buuɲaaroo kumandi la jee. Saŋ wo saŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Brufut farandinto. Ɲinaŋ taa mu i be a ke la Yomul Asura luŋo le ti, August karoo tili 19, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo la. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, a la dimbaayaa moolu aniŋ a la mansakundaa bee i be a sindi la i ma. Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ a la dimbaayaa moolu i be a sindi la i ma. Khalif General miŋ ye a loŋ ko wo le be Bakalari, Alhaji Yaya Darboe, aniŋ fanaŋ a dookoomaa Mohamed Hadi Darboe, aniŋ Bakalari Madina bee i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Tala Alhaji Ba Yusufa Darboe, aniŋ a la dimbaayaa moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Basori, i be a sindi la wolu ma. Jama Darboe family, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Karamba Suwane, Khalif General miŋ ye a loŋ ko wo le be Madina Suwane, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Khalif General miŋ ye a loŋ ko wo le be Piraŋ, Sheikh Alhaji Ahmad Janneh, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bee be Piraŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Honorable Mai Ahmad Fatty, Honorable Mama Kandeh, Honorable Lamin Bojang, Honorable Sheikh Tijan Hydra, Imam Ratib meŋ be Banjul, Supreme Islamic Council, Rawdatul Majalis, Brufut la kabiila naanoo bee, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma.